Iyo penting sekali lah dari bidang agama. Iyo ay suruh juta kelaikan ada di dalamnya. Tuhan kita Nabi Muhammad Mulut itu wahai sahabat dalam saudara dan mulut disambahkan assalamualaikum. Adanya rekiasa Nabi doman santun niza zukirullah nak permaklum. Kemudian itu wajilat qulubum adapun mukmin samparono takut. Bila Allah namu rasa pui dirinya insya marah-marah pui. Itulah laku daimah dan cukup. Karena begitu kasih jamu anakku iyo sila wa kita taruikan dan lagunya buah dipaham. Dua tamanung doa sila. Umpamu mengalir merugi nak jangan diri baca dosian dia umpamu si paka amanang atabali. Bapa ne pinggang luti menggigi apabila kau pulang pada panen. Kantu amato kapalo manggigit Matola merah sampai kaya jangan ditiru bak ilmu koncek satu tagaju ini bawa malompe. Indahnya karena mularat mupaan Malang kota buri dia yang nangis jarilah kambang lutik pelipik muncul lah kencol cematu lah kadada. Itu oleh baru lah mendapat
Dari pengajian agak sapata jodoh. Iyo pencang sekali lah dari bidang agama. Iyo ay suruh juta kalaikan ada di dalamnya. Ini masa Allah diri. Kalau yo kanda azizi saliku bana saliruyo. Iyo ayo saudara lada iyo ya iwani. Dijadikan cermin langit dan bumi. Pamanasi areba Allah maju di sini. Mali alam iyo memandang diri. Allah ya dolar hati lada iyo ado de majasi. Nane batin terkasih di dalam nan batin rasio tersembunyi. Iyo dari ladenan aso. Odila simpan kasamunya. Laisa kamisli tanpa nyong hilang. Manola tuan Allah dan kijasano. Pandanglah buah iyo di dalam hijau. Dari manola dan nyobana lada iyo asal mulunyo. Musim padilo kato marusir olay aluma gitu. Sama soalam iyo babagai rupo. Ondeyo sama-sama to. Iyo malam nyoda bertampo. Balung barbapo. Balung basarupo. Balung labanaraku. Onur Muhammad di dalam. Di situ iyo labijo iyo mulu kampangyo. Bijo iyo nan satu dari situ asalnya. Ayo kalau ngalan dipandang. Oh tidak ada baru pula kalau iyo dikatku. Iyo hingga taraso. Itu iyo nyobana. Oleh sifatnya Tuhan. Oh bukan lana di luar. Ay bukan baru po putih johita. Kalau lagi pandang oleh orang yang wahal dipandang iyo tak sapa oleh kapado Tuhan diam pirlah karena mati osasilah jalan lagi jangan iyo itu oleh gitu sekarang satu iyo kantali muka tampe bapegang supaya lagi nata alada iyo jadi ada. Lego balung tarang ba itu jalannya. Ala guru oh ayanda latanyo lakarano iyo yo jalan oh de banyak simpanyo oh janji lade ko sampai ajal lade ko tipu delida iyo lakalu oh tak pandai bakato halaman mengucap iyo kulima oh ko indah biaso oh maan lade kulima lade pulangnya oh ada pun lade maan lade iyo kulima Tuhan ada iyo terhambur jantan kalau reka bawa terkasih bulan maana kulima iyo maliputi alam kalau lah dipandang na iyo
orang nan bijak hilang di mata di hati tanpa samparono lumpuh mantu bajaja samparano buto mantu manampa sampanarono mati mantu banara ai tando de alam oh para udah batuya anu lagonta ai naila omba amali patul wahdisi wahailah saudara andai dan tolak kanahlah diri iyo pandanglah Tuhan coba malah uji iyo batu dan intan timbanglah batu dan iyo bare joringan putusannya pandang iyo ai kenapa do Tuhan putusan lagi alemu mereka padu lagi iman iman di hati hai cara de Tuhan tubuh de gitu iyo pingil de Tuhan pala de Allah oleh baginda insan lah jadi rasulnya dari soal pengajian kola bila dari itu oh manusia diri oh kok kanda alanan kami bari agak sama kala jodoh iyo wala di pala bukan barang satu iyo ai ditagau olah kanda iyo atinda itu si zalla de urangnya satu iyo nan lajo isa iyo ai kucu denalamo laki-laki iyo unyang de iyo masih lah bertahan yo iyo malula de nyoki to lalamu ai indah lebasu oh kini kita bari de hiburan pangana kisah denalamu tahun yo desa namilan bulu sama so iyo ai da ulunyo waktu walang iyo de mabega de la iyo masih mudo iyo kok kuli ai masih tagang gigi masih lan yo cuku ijo tapi padoi onde tahun ini iyo ai badan lah tutu kuli alama raso karu eta gala aku ya de taraso oh kini jo irama opok minang di cubo lama baonyo iyo na kami ai cubo kulo barang sado iyo ai de tagau iyo jo pokal iman natunan mulo ang indah asaiku umo indah asa tangkai namun di hatiku lain hanya hati suram cinta denai curahkan bisa tangan cinta seribu malam datang tadayo tarangnya bulan siang tak bayang-bayang malam jadi rahasia tangan di ayun cinta tangkape are sumpah jo janji di mata buto di hati mati dorong kasih ko api indah taganti kasalamonyo lata dorong kasih ko hati indah tak ganti
nampan lah bijo. Karano lainyo kita sari-sari lai batu. Memang jarang batamu wala de bajando iko. Ya itu nanti tabe batu iko lai namonyo. Iyo honde mardati lai iyo masjid nana barunya. Saji baru dibangun hati baru masalah saya kulo. Iyo rencana dibuat akan lade bating kedua. Semoga rencana dan melodi restui Tuhan kita. Sama-sama lade bermohon lade kapado yang aso. Yo kita bari jasa patalai jodoh. Iyo dengan insya Allah iyo ditolong menundo. Yo iko bunyinya. Dari kami badu. Yo jo irama lamu salmon nana punyo nakarajo. Iyo walau lade pula mulai iyo nalamatap ayo. Karano yo denala denyo si salata tiba kanda ajo. Walau jo irama la aga alamu jo irama iyo mandiamko. Karano walaupun mandian ko kini nang alala tiado. Tetapi iyo lade albumnya tetap lagi tu kanah juo. Sanang hati di dalam dado. Pasaju dalam si kiro-kiro. Jo irama nasadi. O mai bo kawano. Namu padarai si ayam ato. Namu nanggae o babali mudo. Onde nan jomlo mazaloy. Ora so dapat jodoh. Nak kami buaikan anak nan jago. Lai pandai baminya air. Licin juo tampak de urang. Allah takadi. Badan diri ko masal Ikut nenek guru disabui pasangan laki dia kudu bare joringan wa eloyun den yang hari ke hari nanden tangguangkan. kalau disabui kayo diurang mapingganane bacawan perak Bakas watapa bakero galang badin yang kacau tarali gadi. Oh tarali gadi. diraya kadiri kami tiok malam badan bajago odulan timbago nan bagu gua neoi lima orang tabek batu amuah mandi jadi sumandu Do pape kusui musing pagilo kasala sayo nene bana salasai arila sanjo lupu adikaru urang panjalo nene bana salasai arila sanjo lupu adikaru urang panjalo anak orang di lubu alu pai mangale ari sanjo ko bansai di bawah labangan nuang konyang oi ala suratan kaba ala juong ari nasada puku sabale kampu ano
den kakakale arola mencari hai sasunasi di panegara palua badaro orang mambali ai cie dodu anyo dipinta kanan kuaso lapar kayu rasa kiambo anyo la dipinta kanan kuaso lapar kayu rasa kiambo kadang tamakan pokok labi pada labasangai di panegara dengum mamisa delulu tangi buli dan jale tanpa ada orang dengum mamisa delulu tangi buli dan jale tanpa ada orang Allah jadi oda ulul dari kami nanabadu di antara nama pandalam kini kabar jelo jelo obat kini lalati heo de tarasuleno tilaka pakungan di bawah tutu elai basilo heo helo nandi tutu heo lai acara nangko kado hari nalla pagila pakuku ayam marando Allah jadi derasono dari kami wainan badu manonani yola si hadirin si pinonton io de basamu ay manola de nana sagalo o dinia io jo mama o tula na jo mudo de laia di ay na jo kakak demikian io lagi sagalo io dosana ko minumu nala sajua io ay makan de la lama sakaranan no kami o akan meminta ulang kesalahan iyo kami ayang tak iyo labanya kesalahan nyo dua olah ne salahnya taga de salah de nyo jali iyo salah de nyo galang adalah pio de la kusui iyo saro de la banya ay kasua iyo la remo ay bata iyo la picha orela nyo maaf iyo de kalai kami pinta oh kapado dusana saudara iyo la nyo kami karena iyo nyo kita balain iyo nagari oh ata iyo la tagope ay ata iyo la tapuji ay anta la kabatamu kamu dia la denyo hari gigi la pula de nana golo o di pasala de narami oh wanda iyo la kito ay sapo amanya poi golo pula de nyo kami oh sapo la nande kanti kok kanti marasa lupo na kami manyapoi alamat yo masyarakat tali iyo labatali kawatu iyo lagi ade kami iyo pandilai antarola denyo kami oi kurang samo pandang ay karanola denyo dulang kala samoyo kami pakai angara iyo tu cindam anala bagai oh kini yo nalati ko di masoyo kabacara onan pai nyo na sanang nanti ga iyo la salasay sadikira iyo no lagi ka anay iyo dan tola anay kito iyo la bagawo ajukoy iyo sa malam pituwala denyo kami iyo takala bagay raga rekode mana raso mani iyo nanti na lulu jangan kota raso pai usal di
dalam-dalam. Oh sawatu lagi jiki dalam bahasamu, wakatu dua lain ada bahasamu. Mana nyo kami jangan terlalu pun. Ala babaran bare isu aku ado, segi basilawan lane bala cando iko. Pasangkan kami gaduh pasangnya. Sialang babega mulo na para tamu dari lang kisau bilang ada gaduh. Yang lalu pasang ada gaduh, kok indah sampai di angin rasanya. Di burung tabang pasal ada gaduh, kok indah sampai di burung rasanya. Kirimkan sore tangga sopir oto alalamu lambe ikan sampai yo. Kalau para lusuri kau matanggo, kok malah manuri di telepon saja. Kita bicara lewat udara, jo handphone ganggam pakai tolak orang kita. Nomor lainnya kami di sisal layado, yo di sisal dekan ado pulau. Tanya kabaliau, iolah de nomornya kalau para lu suruh liau mana teleponnya. Kami badu akan lama nerimo 20 ampe jam non sebab kita. Karena nomor kami, nomor serius, nomor selingkuh, kami lah indah aduh. Itu permintaan ikan berbadu, sangat risiko didoakan yo. Allah kami doa, ladekan bana, ladekan Tuhan, ladea asuh. Bau mulai panjang rasa kina murah yo. Oh ibadah dekat Tuhan, bertambah-tambah ladeh hendaknya. Kita nana baru capek yo selesainya. Insya Allah tahun di muka sampai lepas tingkat Bulan Ramadan boleh senang beribadah kita. Amano iyo la pegawai la naik jo golongannya. Mano iyo nana batang ni hasil balik bagan do. Ala deko ado nya namanggale bala boyo la de handaknya. Lata balik di namura sadang elok tajuannya. Oh ado pulo na matarana kaput la tarananya. Kado mataran na iti tal dua sagadang kapalo. Oh ado batarana kami tiyo barana ala kembali mo. Mano nana bala dato madang-gadang lebuanyo. Eko ado nyoba para taruang la de buanyo tigo itu. Mano nan bala dapi tulo buanyo na mua duo dapo. Opo ado namarando manape jodo la sudai ko. Mano na gai babali mudo la de anda anyo.